Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара», астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҭоуп амашьына ҿыцқәа 10. Атҟәацра иарбгаз аҩнқәа рхаҭыԥан, Приморская ақыҭан идыргылоит аҩн ҿыцқәа. Аҟәа ақалақь иалсуа аӡиасқәа рышьҭра арыцқьара ахыркәшарахь инеиуеит. Аԥсны Ахада инапынҵа инақәыршәаны, аиҳабыра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрразы иаахәаны иааргеит Hyundai захьӡу автомашьына ҿыцқәа 10. Иахьа дара рцаԥхақәа амилициа аусзуҩцәа ираҭәан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра аҭахны иахьыҟоу анаҩс, убасгьы имаҷуп амаҵзуратә автомашьынақәа. Убри азоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министр Беслан Барцыц инапы изаниҵаз автомашьына ҿыцқәа раахәара. Автомашьынақәа ааргеит Краснодарнтәи. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, дара ирықәхарџьыз аԥара абиуџьет аҟынтә ишныхым, рхы иадырхәеит арезервтә хыҵхырҭақәа. Аҳәынҭқар Ахада идҵа инақәыршәаны, 10 машьынак иахьа агара ҳалшеит, дҵаны иҳаман аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара аҳҭарц. Абри арезерв источник ҳаззырҳәо абиуџьет иарбамаз аԥарақәа рыла Аҳәынҭқар Ахада идҵа инақәыршәаны, абас иахьа 10 машьынак ааганы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра рыҭара алшара ҳауеит. Ари иахьа иазхоит ҳәа ҳҳәар иашаӡам, издыруеит ибзианы аҭагылазаашьа иҟоу, Аҳәынҭқар Ахада идыруеит иҟоу аҭагылазаашьа, ицхыраара рҭахуп, адгылара рҭахуп, абыс шьаҿа-шьаҿала иахьа ирымоу апроблемақәа зегьы аԥаҳхратә алшара ҳауеит. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, ари сынтәатәи ашықәс иалагӡаны, ҳгәы иҭоуп иааиуа ашықәс азы еиҳа ахыԥхьаӡара рацәаны амашьынала ҳаҩныҵҟатәи усбарҭа реиқәыршәара. Беслан Барцыц убасгьы иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟа атәыла анапхгара ирылшо ала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара азыҟаҵара ишацырҵо. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба атәыла анапхгареи аиҳабыреи иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵаз ацхырааразы. Иазгәеиҭеит, автомашьына ҿыцқәа аҳәынҭавтоинспекциеи амилициа ақалақьтәи араионтәи усбарҭақәеи рышҟа ишеихшахо. Ҳәарада, арҭ автомашьынақәа рыцхыраарала амилициа аусзуҩцәа роператив-ԥшааратә усурақәа еиҳа еиӷьыртәуеит. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Аԥсны» аполитикатә хеилак аилатәара. Уи аҟны бжьыҭарала апартиа ахантәаҩыс далхын Ахра Арсҭаа. Аилатәараҿы ирылацәажәан атәылаҿы ашәарҭадареи азинхьчареи рырӷәӷәара азҵаарақәа. Ҳазну ашықәс нанҳәамзазы Гәдоуҭа араион Приморская ақыҭан аџьаԥҳаны ҵәахырҭа аԥжәара иахҟьаны, ааха ӷәӷәа зауз аҩнқәа рхаҭыԥан аҿыцқәа рыргылара иаҿуп. Уаҟа аусурақәа мҩаԥыргоит Гәдоуҭатәи Аҟәатәи аргыларатә усбарҭақәа. Аҩн ҿыцқәа рыргылара иаҭаху ахарџь азоужьуп Аҳәынҭқарра Ахада ирезервтә фонд аҟынтә. Ажәабжь ацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Приморская ақыҭан аџьаԥҳаны ҵәахырҭа ԥжәеижьҭеи ҩымз еиҳа ҵуеит, аха уи ахҟьаԥҟьақәа макьанагьы улаԥш иҵашәоит. Ишхшьу ижәбоуп, нахьхьи абакьыцқәа зегьы арахь икылсны иҟоуп, потому что адҵа мцнаскьеит ауп. Макьана ақәа ӷәӷәаны имлеицт, абри ақәа бзианы иаалеир, иаацәаакыр, может, агәыраҳәа иамирмлеир ҟалоит. Томан Ҭраԥшь иҩны ахьгылази аџьаԥҳаны ҵәахырҭеи 500 метра рыбжьан. Аџьаԥҳаны атҟәацра ианалага, Томан иԥшәма ԥҳәыси иареи аҩны иҟан. Иара иажәақәа рыла, агәараҿы акымкәа арҭ ҟәацгақәа ԥжәеит, аҩнгьы ааха ӷәӷәа анаҭеит. Аӡын ара анхашьа ҳамаӡам, потому что зхои ахәыҷқәа иаауеит, ицоит ауп. Абри агәараҳәа илеир, апол иазнымкылар ҟалоит, ана иашьас иҳамои? Ҩеихагылак змоу Томан Ҭраԥшь иҩнаҿы еибгоу уадак ыҟаӡам. Аҩны ахыб ақәа кылсуеит, ауадақәа рҟны аҭуан каԥсеит, аҭӡамцқәа ракәзар, есыҽны ашьара иаҿуп. Аспециалистцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ахыбраҿы аангылара шәарҭоуп. Убри аҟнытә ахьҭақәа ҟалаанӡа Томан Ҭраԥшь иҭаацәа аҩн ҿыц рыздыргылоит. Ахьынӡааихьоу ижәбоуп, анаҩс аминус аҩбатәи аетажгьы иалагоит, знык уажәы абри аиқәҵара иналагар, нас иҵегьы иҳарласуеит ҳәа убас иҳәоит апрораб. Приморская ақыҭан иааизакны 12 ҭаацәара аҩн ҿыцқәа рыздыргылоит. Уажәазы бжьы-ҩнык рыргылара нап адыркхьеит. Афундамент ҭарҭәаны аҭыӡқәа рышьҭыхра иалагоит. Ари Ҭраԥшь Ваниа ҳәа дыҟоуп, ҩноуп. Аригьы аҩны дуун, даара иӷәӷәаны. Аразмергьы шәасҳәо шәҭахызар, 17 бжаки 11 бжаки ыҟан. Уажәы афундамент абас ҳаҿуп. Ихахь абра абыржәы аплита ҭаҳарҭәоит. Аплитаҿы иқәҳаргылоит аперегородкақәа. Аперегородкақәа рыбжьара монолитный сердечник ахьӡуп, астроительный терминологиала иугозар, убригьы иаҳҭоит. Владимир Џьыкырба иҩнгьы ааха ӷәӷәа аиуит. Араҟа аангылара шәарҭоуп, аха аҭаацәа уаҳа хыҵакырҭа рымам. Аҩны хәыҷы-хәыҷла аилаҳара иаҿуп. Аԥшәмацәа гәыӷуеит, иаарласны аҩн ҿыц рыздыргылап ҳәа. Иара зуашәшәыроу збоит, аԥшқа ҭҟаауа, хәышықәса зхыҵуаз ахәыҷы агәамбзиара шьҭыхит дшәаны, хахь дзыхәнаӡом, хахь ауп дрыхиоу, избоит, нас абна еиҟәаҩрны изыҟоу, ҳазынтәык абраҵәҟьа ҳаилаиоуп. Ҳазԥшуп аҩн ҿыц ҳаздыргыларц. Приморская анхацәа ирыздыргыло аҩн ҿыцқәа метр ԥшьыркцала ԥаса ирымаз иақәшәоит. Убас Рудик Ҭраԥшь ҩеихагылак змаз иҩны ахаҭыԥан идыргылоит еихагылак иҟоу аҩн ҿыц, аха уи иаҵанакуаз аметр ԥшьыркца ааныжьны. Иахьа асваиақәа ҭартәаны ҳалгоит. Уи ашьҭахь ҩымш-хымш ҳҭаххоит абри зысҳәаз аростверк ҟаҳҵаразы, уигьы ҭаҳарҭәароуп. Уи анаҩс акладка ҳалагоит, аусзуҩцәа изларҳәо ала, иҳалшоит мчыбжьык ала ҩагара, нас ахыб, аԥенџьырқәа, ахышәқәа уҳәа убас. Приморская ақыҭан ааха ӷәӷәа зауз ауааԥсыра рыҩн ҿыцқәа рыргылара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аргылара атема иацҵо, Аҟәа ақалақь Ахадара иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны, аҳабла ҿыци Алашарбагеи иахьрыҵаркуа аҭыԥқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Аҳабла ҿыц Аргәын имҩаду аҟны игылоу 30-тәи аҩнаҿы аӡыцрыҵымҩангагеи аӡымҩангагеи рцәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп. Алашарбага аҳаблаҿы ахәыҷбаҳча аԥра ахыбрақәа руак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аӡыцрыҵмҩангага цәаҳәа ахьажәыз иахҟьаны, Аргәын имҩаду 30-тәи аҩнаҿы инхо ауааԥсыра акыр шықәса ауадаҩрақәа рыман. Аҩны жәеихагылак амоуп, аҩналарҭақәа ԥшьба. Уадацыԥхьаӡа ауаа нхоит, аӡыцрыҵқәа аҩны аҵаларҭаҿы еизон, анхацәа ирԥырхаган. Аҟәа ақалақь Ахада идҵа иақәыршәан, Аргәын 30-тәи аҩнаҿы аусурақәа ҳрылагеит ҩымчыбжьа раԥхьа. Ара аӡыцрыҵмҩангагеи аӡымҩангагеи цәаҳәақәа ҳаԥсахуеит. Абри апроблема анхацәа ирымоуижьҭеи акрааҵуеит, избанзар аӡыцрыҵмҩангага цәаҳәақәа аус руӡомызт. Аӡыцрыҵқәа аподвал аҿы инеизон, афҩыцәгьа хылон. Аха иахьа убри апроблема ҳаӡбеит, иҳаԥсахит аӡыцрыҵмҩангагақәа. Уажәы аӡымҩангага цәаҳәақәа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Абри ашьҭахь иара аподвал ахаҭа ҳрыцқьоит, агәамсамқәа ҩнаҳгоит. Аҩны аҵаларҭаҿы аӡыцрыҵ акыр шықәса иахьеизоз иахҟьаны аҩны тәеит, аҭӡамцқәа ҷҷо иалагеит, ауадақәа рҿы афҩы бааԥс гон. Анхацәа арзаҳал рҩит Аҟәа ақалақь Ахадара ашҟа. Убри иабзоураны ҩымчыбжьа раԥхьа ари апроблема аӡбаразы аусурақәа хацыркын. Аӡымҩангага аӡыхь ацәцоз иахҟьаны аҩны акәша-мыкәша аӡы ықәтәан, адгьыл уҵашьшьу цон, иҳәеит Ҭемыр Агрба. Аӡымҩангагеи аӡыцрыҵмҩангага цәаҳәақәеи рыԥсахра иалагаанӡа адгьыл 30 машьына ахаҳә ықәрыԥсеит. Аргыларатә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, Аргәын имҩаду аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟала. Алашарбага аҳаблаҿы игылоу ахәыҷбаҳча аԥра иакымкәа-ҩбамкәа абиԥарақәа ааӡахьеит. Ахәыҷбаҳча амшын аҿықә иаԥнуп, ақалақь иалгоуп, зегь рыла иманшәаланы игылоуп. Ашҭа иҭагылоуп х-корпуск. Акорпусқәа зегьы акапиталтә ремонт рҭахуп. Иахьазы акорпусқәа руак аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь Ахадара урҭ ирзунажьит 1 700 000 мааҭ аԥара. Ҭемыр Агрба иҳәеит, акорпус зегьы аҟны аремонт шьаҭанкыла ишалагаз, афымца цәаҳәақәа, аԥенџьырқәа, ашәқәа, адашьма уҳәа зегьы иҿыцны иԥсаххоит. Аҭӡамцқәа ракәзар, ацәаакыра рмоурц аус рыдуланы ишәуп. Ахәыҷбаҳча аԥра аиҳабы Диана Канџьариаԥҳа еиҭалҳәеит аремонт ахьцо ауадақәа рҿы аҭагылазаашьа шыцәгьаз. Ара цәгьала аҭагылазаашьа бааԥсын. Аҭӡамцқәа роума, аполоума, асанузелоума, ахәыҷқәа рзы даара ибааԥсны аҭагылазаашьа аман. Нас ашәҟәы ҳаҩит ақалақь ахада иахь, апатреҭқәагьы уахь иацаҳҵеит, ирбарацы цқьа аҭагылазаашьа шыҟоу. Нас иаҳхаҵгылеит, ибзианы аус руеит, ирласны иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Макьаназы мчыбжьык, ҩымчыбжь роуп ихаҿу, аха ирацәаны иҟарҵеит аусқәа. Уажәааигәа Аҟәа ақалақь Ахадара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны аԥра акорпусқәа рхыбқәа зегьы ԥсахын. Диана Канџьариаԥҳа дгәыӷуеит, хәыҷы-хәыҷла еиҳабыс дызмоу ахәыҷбаҳча акорпусқәа зегьы рҿы ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵахап ҳәа. Иахьазы иара убасгьы Аҟәа ақалақь Ахадара аргыларатә усбарҭа Ӡиӡариа имҩаду аҿы иҟоу хеихагылак змоу аҩнаҿы амардуан амаақәа аԥсахра иаҿуп. Уи адагьы ирзаҿарҵоит аҩналарҭа ашәқәа. Аҿраԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит аҵаларҭақәа рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны Аҟәа ақалақь иалсуа аӡиас маҷқәа рҿықәқәа рырӷәӷәара иаҿуп аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара. Уажәазы ҭыԥқәак рҿы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Урҭ рымҩаԥысшьа иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аҟәа иалсны ицо аӡиас маҷ Аӡиаԥшь иазнагон имаҷымкәа агәамса. Уи иахҟьаны мызқәак раԥхьа арыцқьарақәа рылагахьан. Аӡиас маҷ аӡышьҭраҿы ҭыԥ-ҭыԥла агәамсам ахьҭачуаз азы ақәа леицыԥхьаӡа ихыҵны ауааԥсыра ирыҵалон. Титов имҩа иазааигәаны ииасуа Аӡиаԥшь аӡы анышьҭыҵ, аҩганк рҭыӡқәа ҵнаӡәӡәааит. Уажәааигәа Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа нап адыркит уи аганқәа ахаҳә дуқәа рыла рырӷәӷәара. Планла иарбан 36 метра аҭӡы аганкахьала арӷәӷәара. Поскольку приходится работать в воде. Ҳара аӡаҟноуп аус ахьаҳуа, убри азы ҳусура уадаҩуп. Актәи ахаҳә ду ҭаргылатәын метрак аҟынӡа аӡы аҵаҟа. Уи аҟаҵара ҳалҳаршеит, уажәы аҩбатәи ахаҳә иахаргыланы аҩеира ҳалагеит. Иаарласны ахԥатәи аҟынӡагьы ҳнеиуеит. Ахаҳәқәа рышәагаақәа еиԥшӡам, ҵаҟатәи иаҳа иауны иҟоуп. Уи ззыҟаҳҵо ашьапы амгарц азоуп. Араҟа аусурақәа 40% рҟынӡа инагӡазар, аӡиас маҷ Сухумка аӡыршьҭра ганкахьала ахаҳә дуқәа рыла рырӷәӷәара ахыркәшарахь инеиуеит, анаҩс егьи агангьы иалагоит. Уажәы ганкахьала 52 метра рҟынӡа ахаҳәқәа рыла иҭадырҭәеит, иаанхаз 14 раҟара метра ауп. Из графика производства работ мы не выходим. Ҳусура аҳәаақәа ҳарҭысӡом, зегьы ишақәнаго аҟаҵара ҳаҿуп. Ҩымчыбжь алагӡаны аусурақәа ҳрылгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥш зеиԥшу аргыларақәа азгәаҭоуп Баслеи Гәареи Кәареи рӡиасқәа рҟынгьы. Аӡиас маҷ Сухумка азааигәара инхо ауааԥсыра аӡы хыҵыԥхьаӡа рыҩнқәа рыҩналон. Дара иеигәырӷьоит шьҭа ргәы рҭынчны, имшәакәа анхаразы алшара ахьроуз. Аӡы ара есымша ихыҵуан, иаамеҭ. Амашьынала аҩныҟа сызҭалаӡомызт. Ну, иҟарҵеит икәаԥӡа, идырҭбааит. Маншәалоуп, маншәалоуп, уаҳа зҭахым ауп. Аҷкәынцәа џьабаа рбеит, ҭоуп ҳара ҳәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи аӡиас маҷқәа зегьы рҿы иаарласны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиубилеитә рыцхә иадҳәало ауснагӡатәқәа ирыцҵо афизика-математикатә факультет аҿы еиҿкаан секциала еихшаз анаукатә конференциа. Аконференциа зызкыз атәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәа 85 шықәса ахыҵра инамаданы аҵараиурҭаҿы имҩаԥысуеит хыԥхьаӡара рацәала аиубилеитә уснагӡатәқәа. Убас афизика-математикатә факультет еиҿнакааит секциала ишаз анаукатә конференциа. Ахархәаратә математикеи аинформатикеи рсекциаҿы еиҿкааз аконференциа аҟны иқәгылоз аҵарауаа ирыԥхьеит еиуеиԥшым ажәахәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа раларҵәара иазкызгьы. Абра сазааҭгылоит абри сара иааҟасҵахьоу аханатә инаркны, 30 шықәса аԥхьа инаркны, иахьанӡа абри иҟасҵаз отчет ҳасабла абас иуҳәозар, абас сазааҭгылоит. Убра иҟоуп имаҷымкәа ашрифт иазку, иҟаҳҵаз ашрифт иазку ашәҟәқәа зегьы злаҭрыжьуаз арҵага шәҟәқәа убарҭ рылоуп. Иван Николаевич Саӡба аклавиатура раскладка изышьҭоу ҟаиҵеит, анбанқәа са иҟасҵеит. Нас уи адагьы иҟоуп ара еиҭазгаз, локализациа захьӡу аԥсшәахь еиҭазгаз арҵагатә программақәа, программирование, программаркра ԥсышәала арҵара иазку. Ҳаамҭазы акомпиутер технологиақәа иааныркыло аҭыԥ даара иҳаракуп. Убри инамаданы, аԥсуа бызшәа уахь аларҵәара иабзоураны, абызшәа урҭ атехнологиақәа рҿы ахархәара еиҳахоит ҳәа азиԥхьаӡоит Андреи Абыхәба. Иара дазааҭгылеит аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа раларҵәаразы иахьазы аус зыдуло, иара убас аԥхьа аус зыдулатәны ииԥхьаӡо аганқәа ртәгьы. Иҟаҵатәны ҳәа исыԥхьаӡо апунктқәа шьаҿа-шьаҿала еиқәыԥхьаӡоуп. Убра иарбоуп апрограммақәа алокализациа рзура, атерминологиатә жәарқәа раԥҵара, иаԥҵақәоугьы ыҟоуп, иҵегьы рырҭбаара, аԥсуа бызшәа арҵара ирмарианы, хәмарра ҳасабла. Аконференциаҿы иқәгылоз аҵарауаа зегь ражәахәқәа еиуеиԥшмызт, урҭ зегьы инарҵаулан иаадырԥшуан хаҭала изызкыз атемақәа. Иаагозар, анаплакқәа рҿы аинформациатә система аларҵәара атехнологиа, аӡы ацәқәырԥаратә ԥсабара иазку ҳаамҭазтәи адыррақәа уи ҳәа егьырҭ атемақәа. Ажәахәқәа ирзыӡырҩуаз астудентцәа ракәзар, ирҳәеит, ари аконференциаҿы иқәыргылаз азҵаарақәа азҿлымҳара шрырҭаз атәы. Аконференциа ҳара астудентцәа ҳзы даараӡа аинтерес аҵан. Сара сганахьала зегь раасҭа иалыскаарц сҭахуп ахархәаратә математика акафедра адоцент Абыхәба Андреи Мусҭафа-иԥа иажәахә. Уи иазкын аԥсуа бызшәа акомпиутертә технологиақәа раларҵәара. Иара иқәиргылаз азҵаарақәа зегьы аԥсҭазаараҿы ахархәара роур, аԥсуа бызшәа аҿиараҿы уи даараӡа ишьаҿа духоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵараиурҭа аиубилеи иадҳәалоу ауснаӡатәқәа аринахысгьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 14-15 рзы раԥхьа акәны Аҟәа ақалақь аҿы ҩ-хҭыс дук мҩаԥысраны иҟоуп. Евразиа ахраҿы агаразы иаарту аӡаҿы аӡсареи триатлони рзы аицлабрақәа. Урҭ еиҿыркаауеит триатлон азы Аԥсни Урыстәылеи рфедерациақәа. Жьҭаарамза 14 рзы имҩаԥысуеит иаарту аӡаҿы аӡсаразы Евразиа ахраҿы. Афинал сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабрақәа ирылахәуп Аԥснытәи акомандақәа. Жьҭаарамза 15 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит ҳазну ашықәс асезон азы ахыркәшаратә триатлонқәа руак. Ари аӡсара мланыҟәала аиԥхныҩлара аҩра. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы асааҭ 8 инаркны 15-нӡа. Аҳҭнықалақь ахадара излаанацҳауа ала, амҽыша жьҭаарамза 15 рзы жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа Титан триатлон рымҩаԥгара инамаданы, Маиактә ҳәыбын атроллейбусқәа рныҟәара аанкылахоит асааҭ 8 инаркны 15-нӡа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иԥшаара иаҿуп 1945 шықәсазы ииз Крикор Харен-иԥа Малхасиан. Уи жьҭаарамза 12 рзы Ешыра ақыҭан аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩа 540-тәи аҩнаҟынтә ддәылҵны дцеит. Иахьа уажәраанӡагьы дыхнымҳәыцт. Малхасиан илымҳа цқьа иаҳаӡом, абжьы изырҳауа аппарат ныҟәигоит. Аҳәара ҟарҵоит, аӡәыр дибазар, ма иӡбахә раҳазар, абарҭ аҭелқәа рыла адырра ҟашәҵарц: 239 74 89, 246 41 41, мамзаргьы 779 92 64. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо, ажәа лаҳҭоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩԥсшьара мшык. Асы аԥша ҽынла амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиуеит. Амҽыша аҽны аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, амш актәи азбжазы ақәаршҩы леиуеит, анаҩс еилгоит. Аҳауаԥхара ҽынла 18 градус рҟынӡа, ҿырԥшылатәи аҳауацәакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундкала аласра 5-8 метр. Аҳаирқәӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Пицунда уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 18 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 11, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцааит, агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи, ҳаибабоит ашәахьаҽны, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоит, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.